Halo teman-teman, apa kabarnya? Sehat kan? Oh ya teman-teman, hari ini Ayah melihat orang memancing ikan. Itu teman-teman, bapaknya sedang memancing ikan. Nah, banyak sekali teman-teman, bapaknya mendapatkan ikan karena ikan di sini sangat banyak teman-teman. Nah, dapat dilihat bapaknya teman-teman berlomba-lomba mendapatkan ikan. Nah itu teman-teman, ada yang dapat 2 ekor dalam satu pancing. Nah, bapaknya melepaskan pancingan di ikannya dan memasukkan ke dalam tempat ikannya teman-teman. Nah itu teman-teman, nah, dapat lagi hitungan detik bapaknya mendapatkan ikan teman-teman. Tidak menunggu lama teman-teman untuk mendapatkan ikannya. Dimasukkannya lagi teman-teman oleh bapaknya ke tempat ikannya. Nah itu teman-teman, bapaknya berlomba untuk mendapatkan ikannya teman-teman yang ada di tempat ini teman-teman. Nah itu teman-teman, cepat sekali bapaknya mendapatkan ikan teman-teman. Yalah teman-teman, selamat menyaksikan ya.